Korwa ase ekaunti ya Nyamira amo noroboti rw'ogoichania ase abamenyi b'ekenyoro gia Isincha ime ye sub-location ya Tumbe baboka nemambia ye rituko ria rero bare nomoichano omonene neye magega y'egekore getari ekia botambe gokorekana ase chinsemo echio ase omosubati oyomo akagerwa konywa esumu naboigo koa abana baye babere egento kiairera batato abwo gosiria amagima abo. Omosubati oyio ase erieta Eunice Omwega nigo rituko ria igoro achiete ase enka yabo na gosaba abana korwa ase abaibori baye erio abaire ase esukuru korende tachieti koirana goika buna anyara koba kagotoka gasiretie obogima bwaye amo nabana baye. Abanyanyimbo korwa ase egetaseni ki'amanga nigo baikerana aase ayio na koyoira na koyeira emebere eyio goika aase enkendu ya nyangena, aase bono abanyakenyoro bonsi babeire bakoborigwa chingaki bagwetera amakong'u ao ao, tibaimokia ebitambokero aase amaboko abo, korende banyare koba bagosanga. Oroboti orwo nigo rwaba rokwariganigwa nomoriki oito Fatgard Gisemba. Nigo abamenyi b'ekenyoro kia Inzicha kegotoka esub-location ya Kiogutwa, elocation ya Tombe, ebunge ya Kitutu Masaba, baboka emambia ya rero na koumera egekorwa ki'ogoichania abwo ase omosubati ase erieta Eunice Omwega amo nabana baye babere banyorekana kobasiretie amagima abo ase yakagerwa buna nigo ababekerete esumu abana baye nere omonyene koyenywa. Rieta nkorokwa Josephine Morang'a, omogaka na omwega, omanye omwana oyo osira Eunice noyo one gaki na abana baye gaki, omwana Eunice gaki nabo asirerete igo gaki ntamanyeti, nkorangerigwa korwa ekeng'umbu ng'a gaki abanto mbareire roche batato, gaki omoyo onyange ase eng'encho aripoteti ng'a tiga ng'ire abana bachie kogenda esukuru, nkamanya na omogaka oyo omwakire esimi agende amoirere abana achie koira esukuru. Gaki manya korwa ng'a ndoche abwo akwerete emete ime, gaki gaki abagambi getembe, gaki kire abanto bonsi gaki more, gaki monkonye, gaki nomwana one nimbwate onchandete, omenyerete amariogo gaki getembe, otanyweti mariogo taikora, gaki manya gaki omo. Koreng'ana nomoibori o nyagosira, Eunice ase erieta Lawrence Omwega, nigo atomanyia buna nyagosira nigo rituko ria igoro achete ase enka yabo na akaboria abaibori baye bamoe abana baye erio achie kobasabera ribaga esukuru. Eng'ana abaibori aba iga baitaberanete korende egesie ekebe tibachieti koirana goika ase enka eyio goikera buna barabwo baumerana nekeranya eke ekeroro. Nakorara moino, nachia gocha nanyora Eunice gagotirimboka gochia maate na abana bono, nachia gosiria abana otirimboka nabarabwo gochia maate. Bono tamanya ase bagenda, abwo iga achete nda iga acha onye gocha acha koira abana esukuru, otomanyete na esukuru are kogenda gochia maate achia gokoria, nkabuga saa ingine ng'a aria ase bare gosoma. Amasakara are gochia koigwa ase are kobaretera esukuru ase ritarasa ribaga. Bono nonye egeticha nkaigwa nkairana gocha igaa, nkasoa nyomba nkabuta nkarara. Bono mbotuko naboka ebimo buna tokorara koma akanywa akaya akamo na akange, nkamosoa kimwabo akamo. Nachia gotabataba ase bakorara, nanyora nakamo karo. Kobwatekana namakweri buna aya iga, nigo abanyakenyoro ensemo yabo babwatokire obosemia gochia ase onde bwensi ore nekerengererio gi'okwerusia obomoyo, buna nere buya ritang'ani korarigia chinchera ching'ao nyuma bataraira egetambokero buna eke iga. Inche bono obosemi ndakwane gochia ase obokong'u buna obo iga ekero bwabeire, botaraba obobwenerete ring'ana erio onye obobe boroo bwaikaransu bwakwanwa, abanto bakonywa ebirengererio. Oko iga nakwo ogosaba kw'eamate eye, abwo banyorire amakweri y'abanto batato. Omwana oyo ominto ng'a Nyasae amokonye, aremererie, ase eng'encho omwana oyo narenge bwoye, bono otatiga ngokumia, ee omogaka oye namoira mocheri, lakini tatigeti mwana onde, abana baye baera bonsi. Bono tokona kweboria ase emioyo yaito ng'aki, omwana oyo nachairwe gose iga aria atatiga mwana onde, bono inki toratebe gaki getembe? Omwana bw'ekenyoro bweitire ase enchera y'obotutukanu na abana baye. Bono intwe buna ekenyoro ritang'ani togoaka pole gochia ase efamiri, naboigo kobaa. Eng'ora ya bene kobatebia ng'a oboremo mbotakeire ase efamiri, kobua mono tware gosaba ng'a ase eng'encho egento eke giachire ase ekenyoro totana gokerora rende, twasaba ng'a Nyasaye atobwate ase naende atokonye, kobua mono eserekari erambore okoboko kwaye ase eng'encho eke ntwana gokerora, eserekari ekore ogwancha kwaye goetera ase ogosoyia okoboko, erio tonyare koba togokora omosiko oyo. Abanyanyimbo korwa ase egetaseni ki'amanga nigo baikerana aase aya iga, na koira emebere y'abaiga batato goika ase engendu ya nyankena, chingaki obotuki bwachakigwe kobwatekana namabe aya iga. Ginkoripotera getembe korwa iga nsicha eye egotoka ime y'ewodi ya Manga, ebunge ya Kitutu Masaba, ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.